보이징 감독이 진전을 불렀는데 딱 떠서 짧게 들어갑니다. 연회선 렉스가 브로킹의 위치를 안쪽으로 당기면서 완전히 속였습니다. 점차 강공이 예상됩니다. 실바 강한 스파이크 서브 1번전에 꽂혔고 연회선 뒤로 갑니다. 메가 퀵어프 직접 정관장의 싹 바른 모습, 본 모습을 찾은 거죠. 세트포인트의 정관장 정우요. 떠서 짧게 이것도 똑같아요. 이번엔 Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up in my thoughts, hitting